Pilipinas. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan, and welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. An aton mauran, mahulos, mahagkot ngan mabaha nga pagkaharampang, ano? I hope okay la kamo dida hiton iyo tagsa-tagsa nga hinmumutangan, ano? I hope nakaayop nga dihaton mga evacuation center and mga aada hiton mga ligid hiton mga salog, aton madali maabot hiton baha, ano? Kay aton dida man nakikita nga basar hiton aton feed, ano, didi hiton social media. Talaga naghitaas dida man an tubig, bisan pa ngani kami didi ha syudad hiton Borongan, waray ka-spare. So, ha aton pan-Lunes nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Hi Ate Daisy iton iyo ka-partner nga diton ka alas 6 yana nga gab-i. Sure ako nga gab-i, ano, dara kay sige man iton uuran, madulom iton kalangitan. Pero dida pa ini nga forecast, ano, han Sabado nga adlaw. Gin-abisuhan na kita temprano dida hadton Sabado nga adlaw nga dara hini nga shear line, magmamauran iton Lunes ngada hiton Martes nga adlaw. An sana nga mag-improve ngada naman hit gab-i na buwas nga adlaw, ano? Pero nasiring, basta ngada buwas, magigin mauran iton aton panahon, to the point nga na-suspend, ano, aton mga klase ha eskwelahan. Tama la, ano, tama la kay bisan talaga didi ha Borongan, ano, gisulogi kaya adton uran kanina nga mga baha, ano, pira nga mga kalsada. Didto ha Sawang, didto ha Baybay Boulevard, ngadi ha Capitol area. Pero yana han mga tipag-alas 5, nakag-subside na gad hiya, no? Ngan hit yana, diri na gud hiya masulog iton pag-uran. May-ada na la mga pagtarihti. And sana magdiro-diretso na kunta iton, ano? Para diri kita malakbatan, labi na kay nati kagab-i, ano? Pero adton diri sure, ano, hiton ira sitwasyon, hiton ira lugar, mas maupay na la temprano nga naayop, ano? Kay makuri iton pagre-rescue hiton gab-i. Delikado para ha iyo, delikado daman para hiton mga rescuers. Kon may-ada dida hiton iyo naman lugar, ano? Kasi syempre, iton aton daman rescuers, masiring daman iton hira safety first, no? Asya iton nga, kon may-ada mga preemptive evacuation, asya it nga dapat namamati daman kita, no? So yun, utro magandang afternoon haton aton mga ka-partner yana nga oras. Ngan aton na inaabrihan aton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe. Para panhulasan kita, mahagkot talaga, no? Dara hiton diro-diretso nga pag-uuran. I know, may-ada na dida nagkakaproblema hin atipunga. Nagkamay-ada gad kita hin maupay nga panahon so far, ano, kakulop nga adlaw. Pero dara hini nga shear line. Yun. February na ngani, ano? Tapos tikadi na ngani, di ngani mag-iiha, magtra-transition na ngani kita, tipakadto iton summer. Pero hit yana, mauran la gihapon. Sige, kay ada pa man iton amihan. Asya man ito, it nakakahatag hin nga mga pag-uran, hini nga shear line, iton amihan ngan hiton easterlies nga nagtatapo. So, kon mag-exit na iton amihan, yun, magsa-summer na. Oo. Ngan para naman haton aton mga magbibiyahe pa o aton mga tipauli yana, ano, careful daman dida ha kalsada. Kay mauran iton aton panahon. Makuri baya iton iginkakatapo iton aksidente. Kon hi ikaw iton mahibang, magasto. Kon hi ikaw daman iton makahibang, magasto daman. Nga hin swerte kon makakalibre ka daman dida hiton aksidente, ano? So, asya nga wara na sama, ano, hiton na naghihirot para sigurado nga taluwas nga naabot ngadto hiton na destinasyon. Alright. Magandang afternoon. Uy, hi Luis adton sinulod. Luis Maestre, magandang afternoon. Sige daw, tagi kami hiton sitwasyon didto ha iyo. Baha ba? Kasi kanina, hi Niño Pinanggay in nag-post hin video ha social media and aton nakit-an nga, oh, adton iyo daman dida salog. O, an aton salog, no? Nahitaas na daman adton tubig. Ta kay kon sugad didi ha Borongan adton iyo kauran, sigurado nga malapwas na daman adto nga hiton mga balay. Fermin Hesuyot is saying, "Maupay nga kulop." Ate, nagkita ak ha im una habang nagkakape. Oo. Kay maaram kami, ako daman nagkape la ak anay ada daman nga kulop pa. Antes sumalang didi. No? Tapos, ay, oo. Sige, sige. And yun, adton amon padi san amon kape. Kuan, pizza. Para hadton amon nagbe-birthday. Happy birthday ton mga nagse-celebrate hiton ira kaadlawan yana. February 9, 2026. And Miss Misay, thank you han pa-birthday. Diri na namon kailangan mag-dinner. Upod na han amon snacks. Han amon dinner, no? And yun, many more birthdays to celebrate. And maupay nga, yun, halawig nga kinabuhi, nasiring didi iton aton kanta. And kalipayan. Pati an aton dida mga kasangkayan online, tigpamati. So, happy birthday kon yana iton iyo kaadlawan, ha? Pebrero 9. Bisan na la ito wara. Bisan na la waray handa. Basta safe kita, no? Tikang hini nga shear line. Oo, niyan ma-update pa kita ha iyo hiton sitwasyon hiton aton naman probinsya. Bahin hini naman nga shear line. At this moment, nga dila anay kita hiton mga nagbe-birthday yana nga adlaw, tagi ta daman hira hin espesyal nga higayon nga mag-greet naton hira. Sugad kan Ryan Herbon. Sir Ryan, happy, happy birthday. And Kuya Cirilo, happy birthday. Pati gihapon kan Mary Grace Liad, happy birthday. Lee Mark Maceda, happy birthday. And Junel, happy birthday. And Miss Misay, again, happy, happy birthday and thank you han birthdayhan. Pa-birthdayhan. Oo, aadi pati an amon mga ulitawo. Hala, nasiring hira kuan. Thank you kuno, nasiring hira Josh Romero. Vince, okay. Ma'am Lesmini, Oh, Maria, Ma'am Lesmini. Okay, kan Mama ni Vince, yana naman iton birthday. Happy, happy birthday. Enjoy your birthday. Adi, aton imo didi ulitaw, naki-birthday. Kan Miss Misay, Miss Misay, nag-enjoy didi. Puel-puel kuno hira Josh Romero ngan hi Vince Descaya. So, thank you, thank you, ano, and Ma'am Lesmini, again, happy birthday and many more birthdays to come. Iton amo naman wish permanente ha aton ngatanan nga nagbe-birthday yana nga adlaw. Okay, Miss Misay, Myra Grafil ngay-an ini hiya. Oo, it nga overseas Filipino worker. Didto ha Hong Kong, ngan avid listener, viewer, hiton aton Radyo Pilipinas, Borongan. Yana nga adlaw. Hi Miss Misay, kuan ngay-an ini it iya ungod nga ngaran, hi Myra Grafil. Ngiyap namon ikaw magmanin. So again, happy birthday to you, ngan ngatanan nga nagse-celebrate hiton ira kaadlawan yana. Sige, ngadi naman kita. Kailangan ta naton magpahulas, ano? Kailangan ta magpahulas kasi mahagkot talaga. O makaiba naman la hiton aton inaabat nga hagkot. Alright, para naman haton aton dalikyat nga mga impormasyon yana. Siyempre, affected la gihapon kita hiton shear line, ha. So, bawal la anay, bisan aton biyahe ha kadagatan, bawal. Pamati kita, no, para diri kita magkaproblema. Hiton aton kaligtasan, may-ada ta na pa daman, ano, duduha nga puro pangisda nahiabutan haton maraot nga panahon, didto naman ha kadagatan. Kasi tinagya kay, siyempre, kakulop nga adlaw, okay man yung panahon. Hala, kadi unta anay aton iba pa nga ka-partner yana, kay bangin kita bayaan. Naka-eksperyensya na kamo dida ngani hiton sarayaw nga binabayaan hit partner? An iba nangangalimot nga may nira partner, no? Permanent suyot, maupay nga kulop, ate, nagkita ha im samtang nagkakape. Andy Balibalos, maupay nga mahagkot nga kulop, Ate Daisy, ngan maupay nga kulop ha Isla Santa Monica, Oras. I know, Tubabao yun. O so, igkasi taga Oras, Andy Balibalos. Ano man, nakakabiyahe ngada? Diri ba gibalori? Bawal kaya ata. Sige, uni, nasisipyatan ta iton impormasyon tikang didi hiton Coast Guard. Philippine Coast Guard, dapat usa iton hira it aton pinamamatian, ano, labi na hit maraot iton panahon, kay automatic, ano, nga ginsususpend hiton aton naman mga otoridad iton ngani nga biyahe para la masiguro iton aton kaligtasan. Kon nasuspendido iton biyahe, upod na it iton mga pangisda, ano? Adi, maghiyom-hiyom iton aton, an aton mga ulitawo. Aton immersion students, maghiyom-hiyom kay puol-puol, no? Tikang han pizza ni Ma'am Misay. Ma'am Myra Grafil, again, thank you. Alright, Randy Yupo, baha na didi ha amon, walang tigil na ulan, ha Barangay Buga, shout out. Asya, no, kay bisan talaga didi ha downtown area, ginbaha kanina. I don't know hit yana nga oras, pero didi han akon gin-agian, tipakadi, bisan nga dinhi hiton may-ada Kapitolyo, kay kangina daman, baa, kay nabaha gad daman didi an amon kalsada. Ano, pero ha pagkayana, at least diri na, no? Tikang han paghinay-hinay naman hadton iya uran. So, yana, kuan na la didi, tarahite. So, ingat, Randy, ingat, dida ha Barangay Bugas. Winifreda Carpeso Macawili, happy birthday kan Riza Carpeso Macawili. Yes. And an aton birthday song na-play na kanina. So, enjoy na la hiton imo celebration. Randy Yupo, maupay nga kulop, mauran nga Monday. Joey Mijarito. Shout out tikang ha Tolosa kan Auntie Lou nga nagtatagay ba, siya ini it nagpapapaso. Uy, marasa kay iton tuba from Leyte kuno. No? And Bidak Golferic, happy birthday kan Christopher Rivera. Yana naman iton birthday, February 9. Oo, bisan iton mauran. Nasiring naman hi Andy Balibalos, maluoy ate, asya la gihapon, medyo mabalod pa. Ngan may-ada na biyahe ngada ha Dolores nga dagko nga lantsa, pero an parapanagat nagkabalik kay mabalod pa, maluoy yun. Ano, ayaw pag-apras, ayaw pag-apras. Maupay na la, ano, kay nagkabalik ka. Ngada pa pada man ini buwas. And sana ngada na nga lang buwas. Para dida naman hiton Miyerkules nga adlaw, aton aton mga parapanagat, makapagpakabuhi daman, di ba? So, an kanina, no? An kanina nga aton nga aton gin-mention, may-ada talaga duduha nga mga parapangisda nga nawawara ha pagkayana, basar hiton report, ano, tikang naman hiton Coast Guard Eastern Samar, posted, pira adto ka oras na ato naglabay. Okay, 2 hours ago. Ano, may-ada nawawara nga mga parapangisda hira, sumala pa hiton report ni Mrs. Ivy Caspi hiton MDRRMO officer hiton Can-avid. Okay, so Can-avid ngay-an. So, gin-iimpormaran iton ngatanan nga mga mariners, mga sasakyan pandagat nga nagbibiyahe ha sakob hiton aton probinsya ngan sugad man aton mga dapig nga mga katubigan, kadagatan, ano, duduha nga parapangisda amo in report nga missing didi ha Barangay Rawis, bungto hiton Can-avid, ngan sumala pa hadton adton nasabi nga parapangisda amo in nasingadto ha lawod han February 8. So, kakulop nga adlaw, tinagya, kasi maupay yung panahon talaga, kakulop, di ba? Pero an PAGASA, may-ada na nira warning nga magmamauran talaga kita, dara hini nga shear line. So, maaram naman kita hiton nga ini nga shear line talaga, trahidor daman talaga hiya, ano, kay haros pareparehas la daman hiya it iya uran, ano, hiton ngani nga kanan bagyo. Ano, so yun, linakat hira kakulop han alas 5 han kulop, ngan waray na makabalik pa ngada iya na. So, hira hin-o ini nga parapangisda, hira Pio Moralio, 59 anyos, ngan Cristino Olalia, 19 anyos, parehas taga Barangay Rawis. So, gin-aawhag, ano, kon may-ada makakita hini ha ira, nga panginanoon daman hira, ano. Asya man ini iton gididelikadohi, ano, buhis buhay talaga daman para hiton aton fisher folks. Tapos, an ira naman sea travel advisory. Okay, so bawal pati adton kanan Can-avid nga di hiton northern part, ngan hiton, ay, ngadto pa ngani daman ha Guiuan. So, dinhi adton eastern coast, ano, hiton probinsya hiton Eastern Samar, bawal talaga adton pagbiyahe, ginsuspender hiton Philippine Coast Guard tikang ha Arteche, San Policarpo, Oras, Dolores, Can-avid, Taft, Sulat, San Julian, Borongan, Maydolong, Balangkayan, Llorente, Hernani, General MacArthur, Salcedo, Mercedes, ngan Guiuan. Ano, dara kay dagko iton mga balod, epekto hini nga shear line. Wow, adi na hi Miss Misay, Grafil Misay Mayra. Malamig na hapon. Ay, thank you. Nagpili la kami hin amon petsa, Miss Misay. Ano? An amon mga paborito. Libre na kami han amon pangiklop yana. Balitaw, thank you, ano, and may you have more birthdays to celebrate. And ingat naman didto, no? Ngatanan iton aton mga overseas Filipinos, hinay daman kamo, ano? Para iton iyo daman mga loved ones didi ha Pilipinas, diri nagwo-worry dida ha iyo. Pero hikami naman didi, yun la, giuurani talaga, dara hiton kuan, dara hini nga shear line, no? Tapos nagsuspender hadton klase, han kanan yana naman nga udto, no? Ngan para hit aton naman dida mga kasangkayan, kun wara na la kamo ngani importante nga tuyoon ha gawas, ayaw na la anay, kirugtol na la anay kamo dida. Ano, kirugtol na la anay kun wara niyo importante nga tuyo didi ha gawas. Paano kuno kami, ate? Paano kami makirugtol ngin wara pa namon pangiklopon? Asya na it problema. Ano? Haroy, dida man hin diri maupay naman nga balita, ano? Diri gad ngani ini dinhi ha aton. Iton ngani nga pagpinan-haze, ano, iton pagpinangastigo hini nga mga police recruits, ano? An didto man ini ha Basilan nga nahi-upload ha social media na iya na hiton mga balita nga adton na mga miyembro hin Mobile Force Battalion, ano, reception, an mga ma-duty hin Mobile Force Battalion didto naman ha Lamitan, Basilan, amo in pinangastigo, ano, hazing, pero nagkasuspender na adton mga training officers nga nagpaluyo hini. Diri talaga giupihi. Kay iya na iton duduha dida nga mga recruits, aada hin kuan, aada hin makuri iton kabutang, dara kay, as in critical, dara hin hazing. Oh. Hi, Eva Montaliana. Thank you for joining. Malamig na hapon. Ay, malamig la gihapon didto ha Hong Kong, ano, Miss Misay. Diri pa human adton iyo winter. Oh, ha aton naman didi. Yun, kanan amihan pa talaga hiya, no? Pero pag nag-transition na naman ini, ngadi hiton amon, ngadi na hiton summer, no? Sigurado nga makuyong dada man iton mga electric fan. Makusog dada man iton nga mga air conditioning unit. Oh, thank you, Ate Daisy, sa greetings. So, welcome. Winter pa, asya nga mahagkot. Sige. Ngani, mabalik pa talaga iton amihan. Makusog ba? To the point nga didi hiton masunod naman nga mga adlaw, makaka-eksperyensya pa talaga kita hin mahagkot, ano, mahagkot nga panahon. Pero kagab-i, parang mapaso-paso ko kaya hiya, no? An aton na kagab-ihon. Pero yana ba daw, hagkot. Pati gihapon, ano, pati gihapon didto ha Northern Samar, ginbababaha daman hira. Bisan ngani ha Silvino Lobos, Northern Samar, Barangay Gigumitan. Ano ini? Nagtimpag daman didto an tuna. Classroom hin mga kinder. Adton naapektuhan. Hala, oo. So, I guess, ngadto dapit ha kuan, ngadto dapit ha Leyte, nakaka-eksperyensya hin sugad naman, ano, nga mga pag-uran. Hala, an kuan naman, an SPAAM 2026, ano, Eastern Samar Provincial Athletic Association Meet, ano daw la an update ha ira? An aton aram gin-suspend adton mga outdoor sports han yana nga adlaw, ano, han tikang hadton udto dara kay makuan, dara kay mauran talaga, no? Adton iginpadayon adton mga indoor, sugad han boxing. Boxing ba yan? May-ada an dance sports competition. Dida han gym nira ha Balangkayan gindumara. Wow, ganda, no? Pero aton didi ha gawas nga mga aktibidades, kanan softball, baseball, ba, okay. Wara sa painan basketball kay pwede pag-uyas an indoor, ano? So, didi aton ira Civic Center, maupay man iton ira Civic Center hiton Balangkayan. No? So, nagpadayon aton dance sports, pati aton boxing. Alright, hin-o pa iton aton mga kapartner yana? Hi Emeline Kinsayas, hello ate, musta husay? Ano ini? Nimbati, ate. Aw. Pa-shout out nga didto han akon umankon ha Barangay 6, aada daw hira nagvi-videoke. Pagliaw libang, ano, kay waray pasok. So, sumiring ngani daman nga waray pasok, it purpose hiton niya, ano, diri para kumadi ha gawas mag-inuyas dida hiton uran. Kay mahal daman yana iton pagpatambal. Ano? Ngain labot la hiton aton worry. Ari hiton aton mga kabataan, di ba, kon nagkakasasakit, yun, iton purpose kon kay ano nga diri, ginsususpend iton klase para hit kaligtasan, ano? Ngan it expected naman hiton para hit mga estudyante nga aada la ha sakob hiton panimalay para magin safe talaga. Diri iton hiya nga ilaramyerda. Ano? Damo na baya iton iyo mga na-miss nga mga klase, no? Dara hini nga maraot nga panahon. Okay, report naman hiton Borongan City Disaster Risk Reduction and Management Council. Dara hini nga shear line, ha. An kanan yana la ini nga alas 3 hiton kulop nga ira report, hala kulawan ta didi. Okay, may-ada mga landslide ha Barangay San Gabriel, Barangay Binuangan. Hain iton portion kuno hiton Campisao San Gabriel nga kalsada. Ano, kanina han alas 12:45. And then, ha Binuangan naman, portion hiton Camada Binuangan Road, landslide kanina han ala 1:44, February 9. So, adton mga apektado naman, flooded nga mga barangay, adton nakaeksperyensya, Barangay Siha, Barangay A, tapos Alang-alang, Amantakop, Ando, Barangay B, Balakdas, Balod. La, kulawan ta pan iba. Uy, kadamo man. Bayubay. Dida ha Bugas. An igin-comment kanina nga nagkamay-ada hin flooding. I hope yana, kuan na. I hope yana nag-subside na dida naman ha iyo. Hala, hain na adto, Bugas, Barangay C, Kagbunga, Kalikuan, Kan-aga, Kanhaway, Divinobo. Kuan gud, haluag nga uran, haluag nga baha. Ano, nga mga affected. Divinobo, Hindang, Libuton, Maypangdan. Kisa han bagyo, mamahaluag pa an yana. Maypangdan, Pipilitan, Punta Maria, Suhutan, Sabang South, Sabang North, San Gabriel, San Jose, tapos, hain pa. San Mateo, Songco, Santa Fe, Tabuk. Asya iton. Imagine, 30 nga mga barangay, haros katunga hiton mga barangay dinhi ha syudad hiton Borongan. Ngain adton mga naapektuhan naman nga kadamo hin mga tawo, inabot hin sobra hin 7,000. Hala, kulawan ta dida. Hala, landslide. Okay, hasiha, due to flooding, mga kuan iton hiya. Number of affected families sobra hin 2,000. Okay? 2,000 nga pamilya, tapos sobra naman hin 7,000 ka tawo, ano? So, asya ini adton report han Borongan City Disaster Risk Reduction and Management Council. Okay. Adton alerto han estado tikang ha blue, iginpahitas-an pa ano ha red, dara hadton subido naman nga uuran. Okay, so yada, no, adton mga nanhipatik nga mga landslide dinhi ha syudad hiton Borongan, pagkatapos mga pagbaha talaga nga mga barangay. Imagine, haros katunga hadton mga barangay dinhi ha syudad hiton Borongan amo in ginbaha yana nga adlaw. Pero adton, akay, ano ba ini? Ano, pero adton maupay na la daman hini, mga kasangkayan, ano, nga pagkuan daman, paghinay daman hadton uran, naka-subside yung iba. Ano, and I hope nga daya na, tanan na naka-subside. Pero pagkita ko kasi, didi daman hadton aton Loom Bridge, amo in kuan, haruha taas iton tubig. No? So, ingat na lang, ingat. And sana diri na hiya umuran pa, no? Pero kung diri kamo sigurado didi hiton iyo lugar, ayop na la kamo nga didto niyo tagsa-tagsa nga evacuation center. Pamati kamo kun ano iton abiso tikang didi hiton iyo Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council, no? Oh, 12 minutos naman la ini antes mag-alas 6 sa aton Taramdan Ballroom ng Bayan and more. So, ngadi na kita han aton pasayaw, di na gad kita hini huhulasan. Magpakasal na kita, ikaw, ako, pamilya naton magmalipayon. And thank you for joining, Maestre Lorena Bibi. Ate Emma Maiso Panganiban, magandang afternoon, pati na kan Glenn Lugo Susma. And may humahabol. Emeline Kinsay, pa-shout out, akon anak hi Renz, Elijah, Delda. Sir Lindon Alconaba, Maestre, happy afternoon, government and world. Labi na kan Bayaw George Catalo. Ano daw liton iyo panahon didto, Sir Lindon? Didi ha aton mauran. Emeline Kinsayas is saying thank you. Ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa pan-Lunes nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, Chief Tech Joy Policarpio, ngan akon naging ka-partner, Coach Eufem Bona Jr. Ini Daisy Lalosa Belizar, nasiring damo nga salamat han iyo pakig-usa ngan maupay nga gab-i ha aton ngatanan. Ingat and God bless everyone. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 6 ngan syahan. Haton aton balita, nakuha tikang ha SPAAM 2026 sporting events han Eastern Samar Provincial Athletic Association Meet nagtikang na. Gintikangan na adton magkalain-lain nga sporting events yana nga adlaw para haton Eastern Samar Provincial Athletic Association Meet 2026 sa bungto hiton Balangkayan. Yana nga adlaw, Pebrero 9, kanina han aga, gindumara iton mga sports nga aerobic gymnastics, wrestling, ngan pencak silat. Sugad man iton archery, athletics, baseball, softball, in nagyas kanina han aga, pero ginsuspender han yana nga club dara hadton maraot nga panahon. Kaya na subay haton abiso ni OIC Regional Director ngan OIC Schools Division Superintendent hiton Eastern Samar Division nga hi Dr. Ronelo Al K. Fermo nga igsuspender anay aton mga uyas nga ginbubuhat ha gawas ug ha open area dara han red rainfall warning nga iginpalusad ha bug-os nga probinsya han Sinirangan Samar para haton kaligtasan haton mga atleta, officiating officials ngan magkarulaw. Samtang yana nga kulop nagpadayon adton urugyas han arnis, badminton, basketball, billiards, boxing, chess, futsal, sepak takraw, table tennis, taekwondo ngan wushu. Kay amo ini aton mga events nga diri apektado haton uuran kay didto la ginbubuhat ha mga covered nga venue. Nakatalaan naman pagbuhaton aton dance sports han yana nga kulop ha Balangkayan Civic Center pagmahuman na adton uyas nga badminton ngan susundan naman hin volleyball. An aton balita nakuha tikang kan Joey Kevin Inahi. Samtang ha lain naman nga balita, Kongreso ginpakusog an pakigbisog kontra kanser pinaagi han 2.5 billion pesos nga alokasyon. Nag-alokar adton Kongreso hin dugang nga 2.5 billion pesos nga pondo para hadton pagpugong han kanser ngan pag-ataman han mga pasyente. Ini in agod mas mapakusog pa adton baton han nasod kontra hini nga sakit nga napatay hin haros 100 nga Pilipino kada adlaw, sigon kan House Minority Leader ug 4Ps Party List Representative Marcelino Libanan. Sumala kan Congressman Libanan, ha ilarom han 2026 General Appropriations Act, nag-alokar an Kongreso hin 1.5 billion pesos para han Cancer Assistance Fund kon CAF, ngan 1 billion pesos para han Cancer Control Program kon CCP. An CAF ngan CCP in magsiserbi nga tulay han kinabuhi para han mga pasyente nga nakikigrungot para mabuhi. Ini nga bag-o nga pondo in nagpapasabot hin mas alaw nga pag-detect, mas madagmit nga pagtambal ngan mas maupay nga pag-ataman, labi na para hadton mga pasyente nga waray kahiwadnan, sigon kan Libanan. Bisan kon usa nga abogado, hi Libanan in may-ada gihapon degree ha medical technology. Hiya liwat an nag-uundong hadton balaudnon ha Kamara nga pag-establisar hin centralized patient record system agod mapauswag an serbisyo ha panlawas ha bug-os nga nasod. Gintitigamnan yana nga bulan hiton Pebrero iton National Cancer Awareness Month. An CAF in naghahatag hin direkta nga pinansyal nga bulig para ha cancer screening, diagnosis, pagtambal ngan mga laboratory services para han mga pasyente, survivors, ngan hadton mga aada ha peligro nga magkamay-ada hini nga sakit. Ini nga pondo in makukuha pinaagi han mga hospital nga gindudumara han Department of Health ngan mga panpubliko nga cancer center sa bug-os nga Pilipinas. Waray Pilipino nga dapat umatras sa pagpatambal tungod han kakulang han kwarta. An CAF amo in nagsisiguro nga may-ada makukuha nga bulig ha oras hin panginahanglan, dugang ni Libanan. Ha luyo nga bahin, an CCP in nakatutok ha pagpugong kon prevention ngan hirayo nga pag-ataman, lakip na adton pagpalit hin mga tambal, supportive therapy ngan palliative services. Gintagan hin duon han Department of Health adton mga prayoridad nga cancer para hini nga pondo. Cancer, breast cancer, lung cancer, liver cancer, an cancer gihapon ha mga kabataan, gynecologic, cancer ha ulo, ha liog, colorectal, prostate, kidney, ngan bladder cancer. Sumala hiton Philippine Statistics Authority, an cancer in nagpapadayon nga ikaduha nga nangunguna nga hinungdan han kamatayon han nasod, nga may-ada average nga 96 nga kamatayon kada adlaw, ngan 184 nga kaso an nadadiagnose kada 100,000 nga populasyon. Ngan samtang katapusan naman nga balita, DILG otro nga nagpahinumdom nga bawal iton paggamit hiton mga sasakyan hiton gobyerno kada weekends ngan holidays. Gin-utro han Department of the Interior and Local Government kon DILG nga mahugot nga iginbabawal adton paggamit hiton mga sasakyan nga gintatag-iyahan hiton gobyerno kada Sabado nga adlaw, Domingo ngan holidays. Labot na la kon gingagamit ini nga direkta nga konektado hiton pagganap hiton opisyal nga function o trabaho. Sakop hini nga kamanduan hiton DILG adton ngatanan nga provincial, city, municipal ngan barangay elected ngan appointed officials. Magin adton DILG Central Office, regional ngan field office personnel ngan mga opisyal ngan empleyado han DILG attached agencies, lakip na iton Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management and Penology, ngan iba pa nga attached agencies. Nagpahimatngon adton DILG nga adton anuman nga pagtalapas hini nga kamanduan in maatubang hin kaso nga administratibo o di kaya kaso kriminal subay hiton nairal nga balaod. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga notisya. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines for more